Eesti Esu. Tervist, head Eesti Esu vaatajad, tervist Sandra Laur. Tervist. Sandra, märkasin sinu huvitavaid videosid TikTokis, kus sa paljastad Europarlamendi nii-öelda avalikku infot, aga mida võib-olla iga päev meie sellele ei mõtle. Ma praegu proovisin guugeldada välja, kui palju läheb aastas Europarlamendi administratiivsetele palkadele, ühesõnaga palju on selle asutuse kulud, on ju? Mis sa arvad, kui palju see on? Ma kujutan ette, et see on ikkagi kolossaalne summa. No oli päris 2,2 miljardit. Ma ei tea, kui nagu täpne see on, Google seda mulle ütles. Aga arvestades seda, kui palju inimesi seal töötab, on ju, et ühes videos sa vist tõid välja, et see on kokku 8000 inimest, siis kõik need saadikud, juhid ja kõik, kes sinna juurde kuuluvad, nende nõunikud, assistendid, on ju. Et räägi mulle, kuidas tekkis sinul huvi Europarlamendi vastu? Jaa. No kuna mina õpin rahvusvahelisi suhteid ja sõjateadust King's College Londonis, mis on pigem teoreetiline, siis ma tundsin, et ma vajan sellist praktilist mõõdet sinna juurde. Ja olen olnud ka Inglismaal parlamendis, Riigikogus väliskomisjonis, NATO küberkeskuses ning mulle tundus see loogiline järgmine samm, et nüüd on aeg võtta ette Euroopa Parlament. Ja siis sa läksid sinna praktikale, nagu ma aru saan? Just, et suhtlesin erinevate eurosaadikutega ja mul õnnestus saada siis ajutiselt koht ECR fraktsiooni, ehk siis Euroopa konservatiivide ja reformistide poliitgruppi. Mida sa tegid seal ja kui kaua see kestis? Minu tegevus siis parlamendis kestis pool aastat ja minu ülesanneteks oli tutvuda erinevate institutsioonide tööga ja kirjutada erinevaid memosid, käia komisjonides, fraktsioonide koosolekutel, sain käia ka Strasbourgis ja tutvudagi selle nii-öelda telgitagusega. No kui ma sulle kirjutasin, siis ma ütlesin, et ma tahaks arutada seda bürokraatiamasinat, mille võib-olla maailmas üldse kõige parem näide ongi Euroopa Liit üleüldse, on ju. Jah. Et nüüd olles seal pool aastat ära olnud, kas sul on kadunud igasugune usk sellesse, et seal midagi muudetakse? Küsimus on see, kas mul oli enne kas usk? Enne oli? Jah, see küsimus on, et mis on parlamendi roll. Et neid institutsioone on seal väga mitmeid ja kindlasti ei ole kõik seal võrdsed. Parlament, nagu ma olen ka varasemalt seda väitnud, on jututuba. Ja ma ei ütle seda kuidagi halvustavalt, et parlament tuleneb ka ladinakeelsest sõnast parlare, mis tähendabki rääkima. Ja parlamendi idee ongi tõstatada teemasid. Et kui näiteks nii-öelda igapäevase juhtimisega tegeleb ju komisjon ja ka teeb seaduseelnõusid, eelarve paneb paika, et siis parlament ongi just selline reageeriv jõud, kes kinnitab või lükkab tagasi. Ja selliseid nii-öelda väga jõulisi otsuseid ei tee. Et parlamendil on ka võimalus tulla välja resolutsioonidega, aga mis on resolutsioon, on ka selline ametlik parlamendi seisukoht, mis mingeid kohustusi ju teistele institutsioonidele ei sea. Ma loen sellest välja, et usk on vähenenud, aga võib-olla ei olnud see 100% ka enne, kui sa sinna läksid. Ei, ma ei ütleks, et ta on vähenenud. Ma kuidagi ei taha väita, et parlament on vähetähtis. Aga mis on selgeks saanud, ongi just selline parlamendi roll. Et parlament teeb ka järelevalvet, mis on teistele institutsioonidele, mis on kahtlemata väga oluline. Et ma kuidagi ei taha parlamenti mustata ja see ei ole kunagi mu eesmärk olnud. Aga nii-öelda enne, kui mina parlamenti läksin, ma ütlen päris ausalt, ma
ma ei teadnud, missugune loom see parlament on, et mis seal siis täpselt toimub. Ja nüüd ma sain teada ja otsustasin, et tahan seda ka teistega jagada. No me rääkisime ka sinuga äsja ühest Kreeka härrast, kes valiti eurosaadikuks põhimõtteliselt eraisikuna, ilma mingisugusesse erakonda kuulumata, sai väga populaarseks TikToki videotega ja nüüd ma vaatasin tema ühte intervjuud ja tal on võib-olla natuke sarnane siis suund sinuga, et ta näitab ausalt, kuidas see bürokraatiamasin seal siis jahvatab. Kui sa pool aastat oled seal ära olnud, siis kirjelda mulle ühe eurosaadiku sellist töökorraldust. Mida ta teeb? Väike vahemärkus, see oli Küpros. Küpros. Et mida üks saadik teeb? Mida üks saadik teeb? No saadiku päevad on väga erinevad. Et see sõltub, mis teemad parasjagu laual on. Aga selline keskmine saadiku nädal kestab siis 3,5 päeva. Saadik tuleb siis Brüsselisse kohale, on fraktsioonide koosolekutel, käib loodetavasti komisjonide koosolekutel, tõstatab teemasid, võtab sõna, peab debatte, võib korraldada ka konverentse, ka meiegi korraldasime julgeolekukonverentsi. Et see on nii-öelda saadiku võimuses siis, kuidas enda sõnumit, enda riigi sõnumit levitada ja kuidas tähelepanu tuuagi konkreetsetele probleemidele. Nüüd küsimus on see, et kui neid konverentse korraldatakse iga päev väga mitmeid, et kui palju see saadik peab tegelikult võimlema, et see sõnum jõuaks ka laiema nii-öelda publikuni. Aga no see selleks. Siis saadikutel on loomulikult Strasbourg iga kuu, siis 4 päeva, sellest ma olen ka oma TikTokis rääkinud, kolitakse kogu parlament Brüsselist üle Strasbourgi. Ja siis seal toimuvad hääletused, mis saaks sama hästi toimuda ka Brüsselis, aga see on selline riikidevaheline kokkulepe. Ja loomulikult on saadikutel ette määratud ka selline rangelt soovituslik nädal kodumaal, et ei võõranduks enda rahvast ja enda valijast. See on siis kuu lõikes? See on vist iga teine kuu on selline roheline nädal ette nähtud. No neid saadikuid ja üldse seal inimesi, kes seal osalevad, on väga palju, on ju 8000 peaaegu kokku. Ja kui sa räägid konverentsidest, siis tegelikult see on ju mõistlik ja ilus mõte, et ütleme, meil on mingisugune probleem, mis vajab lahendamist, tuleme kokku, räägime sellest, kõik esitavad oma seisukohad ja siis võtame vastu mingisuguse otsuse, et käitume niimoodi. Ja see otsuse vastuvõtmine demokraatias võiks toimuda on ju hääletusega. Et nii-öelda enamuse tahe võidab, aga kui palju, no sa ütlesidki, et väga raske on tegelikult ühel saadikul seal mingisuguseid otsuseid teha, on ju. Et mulle tundub, et see nagu see ilus mõte on jäänud nagu aja jooksul nagu täiesti sinna kuhugi bürokraatia seinte vahele, sest see on nii suureks kasvanud 27 riigi asjaajamine ühes kohas. Kas sul on tekkinud nagu nüüd, kui sa tunned seda süsteemi veits, et kas sul on tekkinud siuke tunne, et seda bürokraatiat on seal liiga palju, et see asi võiks toimuda palju lihtsamini, palju kiiremini, ma ei tea, vähemate inimestega näiteks? Jah, selles mõttes, et iga institutsioon, mis on suur, mingi hetk muutub ka kohmakaks ja ta on raskesti juhitav. Vähemate inimestega, eks seal on saadikute saadikute arvu vähendada ju sisuliselt ei saa. Eks iga saadik vajab ka enda nõunikke ja need inimesed on kahtlemata vajalikud seal parlamendis, aga efektiivsust saab
ma arvan tõsta küll. Et noh, see parlament ongi selline nagu hiiglaslik kogum, et igal ühel on enda ülesanded loomulikult, aga ma arvan, et neid ülesandeid saab võib-olla natukene rohkem panna mõnele inimesele ja siis saaks sealt kokku hoida küll. Kui rääkida eurosaadikute palkadest, see on kuum teema, on ju, et kindlasti erinevates maades on see suhtumine erinev, aga meil Eestis ei ole siin mingid ülikõrged palgad ja siis nagu see mõju, mis tavalisele inimesele on, kes ots otsaga kokku tuleb ja siis ta kuuleb, et saadikud saavad esiteks kõrget palka ja neil on sinna juurde määratud igasugused, ma ei tea, mingisugused igatsustasud ja sellised asjad on ju. Koduigatsustasu, jah. Ja, et see, ma saan täiesti aru, miks inimestes võib tekitada see viha isegi. Et kui palju saadikud palka saavad? Sellist konkreetset numbrit on väga keeruline öelda, sest et seal on nii palju erinevaid nii-öelda toetusi, boonuseid ja väga palju on ka nii-öelda selline salastatud info, mida ma ei oska kommenteerida. Aga loomulikult igaüks, kes saab meist rohkem palka, saab ju liiga palju palka. Et nende palkadega ongi huvitav, sest et ühest küljest selle eesmärk on meelitada professionaalseid, pädevaid inimesi ning tagada ka sõltumatus, et nad ei peaks, poliitikud ei peaks muretsema enda töökoha pärast ja et nad ei peaks võib-olla olema sõltuvad näiteks rahastajatest. See on see eesmärk, et sellist korruptsiooniriski vähendada. Nagu me oleme näinud, suur tükk ajab suu lõhki, et võib-olla alati see eesmärk ei tööta. Samas teisest küljest me näeme, kuidas see võib tekitada olukorra, kus see saadik elabki enda sellises Brüsseli mullis ja tahes-tahtmata ta võõrandub rahvast. Et loomulikult sellises olukorras on väga lihtne reaalsustaju nii-öelda kaduma, sellepärast et nii-öelda tavakodaniku probleemid võib-olla ei mõistagi neid enam. Et eks siis ühest küljest ongi eesmärk, et selle kõrge tasuga saada professionaalid kohale ja teisest küljest probleem on see, et siis tekib poliitiline selline eliidistumine. Et siin tuuakse ka tihti näiteid Šveitsi parlamendist, kus parlamendisaadikud ei saagi palka. Et nad töötavad poole ajaga, elavad, teevad tööd samamoodi nagu kõik tavakodanikud. Et just eesmärgiga tuua nad rahvale lähemale. Ja see laiem küsimus siin ju ongi, et kas see saadik peaks olema ekspert või rahvaesindaja või natuke mõlemat. Jah, see on igipõline vestlus, et kas poliitikas peaks osalema professionaalsed poliitikud, mida iganes see tähendab, või siis mingid spetsialistid ja filosoofid ja sellised teadlased ja kõik sellised inimesed. Aga see võõrandumine, praegu seda rääkisid, siis mul tuli üks stseen meelde eelmisest nädalast vist, kus ma kõndisin kojutöölt läbi vanalinna ja seal Viru väravatest natuke edasi on üks Jalatsi pood. Siis ma kõnnin sealt keset päeva koju ja siis näen sellist stseeni, et tuleb siniste numbrimärkidega S-klassi Mercedes, sõidab sinna McDonaldsi juurde, välja hüppab mingi 8 mustades ülikondades turvameest ja siis tulevad sealt 2 mingisugust tähtsat härrat välja, kes naeravad, jutustavad, nendel on ümber, on selline turvameeste halo on ümber, ja need härrad lihtsalt lähevad, rõõmsal meelel lähevad sinna Jalatsi poodi kosse shoppama endale. Et see stseen, ma ei tea, kes need olid, mingid tähtsad härrad olid. Et see stseen tekitas mul nagu täpselt sellise tunde, et võõrandumine, et sa nagu mingis täiesti omas mullis, et sa lihtsalt ärkad üks päev üles, kuule, mul oleks uusi tenniseid vaja, lähme. Siis lihtsalt minnakse mingisuguste, ma ei tea, pool mingi erirühmitusega lennatakse mingisugusesse poodi. Et Brüsselis on ilmselt ka siis tunda seda ikkagi, et
kui sa nagu jääd istuma sinna bürokraatiamasinasse ja siis sul pole aimugi, mis, ma ei tea, piim poes maksab, on ju. Ja see mõte, mida sa kirjeldasid, et see on ka nagu, see kõrge palk on nagu ilus mõte, et jah, hoiame nad puutumatuna ja palju me oleme kuulnud selliseid asju, et poliitikas osalevad inimesed missioonitundest, et kui ma oleks erasektoris, ma ju teeniks palju rohkem, on ju, siin Eesti poliitikutest rääkides. Aga see eesmärk peaks olema, et missioonitunnetusest seda teha. Aga kas seda on seal nii-öelda seal ruumides või seal ringi käies, seal majas Strasbourgis ja Brüsselis, kas on nagu tunda niisugust missioonitunnet või näed sa seda inimestest, et kõik on kuidagi kirega üritavad midagi paremaks teha või seal on nagu ikkagi suur osa selliseid nii-öelda niisama tiksujaid ka? Ei, kindlasti on seal saadikuid, kes teebki seda tõesti suurest kirest eesmärgiga soovida nii-öelda muuta siis maailma paremaks. Siis me tuleme tagasi, et kui suur kaal ikkagi ühel saadikul on, aga loomulikult seal on väga aktiivseid saadikuid, kes tõepoolest aktiivselt teevad tööd enda fraktsioonis, võtavad sõna komisjonides, teevad arupärimisi, kutsuvad eksperte kohale julgeolekukonverentsi ja nii edasi. Aga siin on kerge aga, et selline suur aktiivsus on hästi positiivne ja mina vägagi toetan seda, aga ma tunnen, et vähemalt ma olen tajunud, et kohati see tulem ei ole tulema nii kiiresti ja siis see võib tekitada saadikus sellist tunnet, et olgu, aga ma ei näe, et ma suudan midagi muuta, et võib-olla on lihtsam siis lihtsalt minna kaasa sellega. Ja ma arvan, selline sulandumine euroopalisse nagu üldhoiakusse, ma arvan, see on hästi vale, et kuna parlament on ikkagi hea platvorm, et siis seda tuleks kasutada ka vastavalt. Mulle tundub ka, et siin aastate jooksul ma olen näinud ja kokku puutunud erinevate inimestega, kes on näiteks Eestis Riigikokku läinud, on ju, kes ei ole sellised professionaalsed poliitikud ja isegi erakonnad on loodud sellise tuhhi pealt nii-öelda, et lähme, muudame, me oleme uued, värsked, on ju. Ja siis nad jõuavad sinna kohale ja saavadki aru, et nad kuidagi see bürokraatia masin jahvatab nad ära, nad lähevad sinna süsteemi, nad näevad, et nad ei saa kohe muutusi teha. Ja üks asi, mis mulle tundub, et kõikidele inimestele on väga vastukarv, on see, kui sa ei näe enda töö tulemust. Et see on kõige hullem asi, ma ei tea, niitke muru või midagi, on ju, et sa näed, sa reaalselt, see pakub sulle mingisugust nagu sükest missioonitunnet või asja, et sa näed enda töö tulemust, on ju. Just, ja kuna see on hästi fraktsioonipõhine ka ja kui saadik päriselt tajubki, et ta üksikisikuna tal ei ole väga palju kaalu, siis see soodustabki sellist kulgemist. Ja kindlasti ma ei väida, et kuidagi kas kõik või suurem osa niimoodi lihtsalt kulgevad, aga kindlasti on seal saadikuid, kes tunnevad ennast väga mugavalt. No siis ilmselt sõltubki juba määravaks saab nii-öelda inimese enda karakter, et kui kindlasti ta läheb suure missioonitundega, ma ei tea, ta tahab midagi ära muuta, ta näeb, et seal ei muutu midagi ja siis väga suure missioonitundega inimene näiteks tuleb ära sealt, mõtleb, ma ei saa siin ma ei saa seda teha, mida ma tahan, ma proovin kuidagi teistmoodi, on ju. Aga jah, sellist pettumust ma olen kindlasti näinud ka, jah. Aga just see, et sa lähed sinna missioonitundega, sa näed, et sa midagi väga muuta ei saa, samas sul on hea palk, sul on äkki vaja pere toita, sa võtad vastu mingi mõistliku otsuse, mis on nagu sinule isiklikult kasulik, on ju. Ja aastate jooksul muutud sa selleks halli näoga professionaalseks poliitikuks, kes lihtsalt on harjunud rääkima hästi palju ja mitte midagi ütlema, on ju. Aga samas alati saab mõtestada selle enda jaoks, et mõju on olemas ja mõju on suur. Et isegi kui parlament seaduseelnõusid ei tee, siis ta ju saab teha muudatusettepanekuid. Ja saadikul on võimalik eeldusel, et ta teeb aktiivselt tööd, saada enda koduriigile siis võimalikult soodsad tingimused, et juhtida seda rahvusvahelist poliitikat nii, et see
mõju oleks ka meie koduriigis parem. Et noh, see võimalus on ja kui seda tõlgendada niipidi, siis loomulikult ja kõik need määrused, direktiivid, mis Euroopa tasandil vastu võetakse, et need ju ikkagi Eestit ka mõjutavad ja selle saadiku koduriiki. Et noh, sellise missioonitunnetuse saab alati ju juurde mõelda. Kas seda on seal kuidagi tunda, et Eesti on hästi väike ja siin on, noh, kui me räägime üleüldse saadikute mõjust, et see on pigem väike üksiksaadiku mõju, on ju, siis üksiksaadiku, kes on väga väiksest riigist mõju, on siis nagu veel olematum? No see on institutsiooniti erinev. Et kui me võtame näiteks ülemkogu, kuhu kuuluvad siis Euroopa Liidu liikmesriikide juhid, meie peaminister, Euroopa Komisjoni president ja alaline eesistuja, siis seal on võimalus neil kasutada veto õigust. Ehk siis ka väikeriigid saavad blokeerida mingeid otsuseid, mis on vastuolus nende riiklike huvidega. Nüüd nõukogus on asi juba natuke keerulisem. Et nõukogu, mida nimetatakse siis ka ministrite koguks, seal on kindlad otsused, millel saab kasutada vetoõigust, ehk siis väikeriigid saavad panna enda sõna maksma. Näiteks Euroopa Liidu liikmelisus, julgeolek, maksud. Aga on ka väga palju valdkondi, kus nõukogus on tarvis enamust, ehk siis kvalifitseeritud enamust, mis tähendab topeltenamust, kus ei piisa ainult sellest, et suurem osa riike on poolt, vaid seal on ka rahvaarvu nõue, mis tähendab, et need riigid, kes on poolt, nende rahvaarv peab olema üle 65% Euroopa Liidust, Euroopa Liidu rahvaarvust. Mis tähendab, et isegi kui väikeriigid on poolt, et arvuliselt neid riike on ju rohkem, siis neil ei ole võimalik mingeid otsuseid läbi suruda, tänu sellele, et neil see rahvaarv on ju proportsionaalselt väiksem. Et siis tuleb teha aktiivselt tööd, et leida liitlasi, 1-2 suurriiki ja siis on võimalik see nii-öelda otsus läbi suruda. Et seal on kindlasti väikeriigid natukene kehvemas seisus, aga samas, kui küsida, et milleks siis selline süsteem on niimoodi loodud nõukogus, siis selle eesmärk on see, et ei oleks liiga palju võimu väikeriikidel, aga samas, et ei oleks liiga palju võimu ka suurriikidel, sest muidu, kui oleks ainult rahvaarvu nõue, siis Prantsusmaa, Saksamaa, Itaalia kolmekesi suudaksid läbi suruda kõik otsused. Et just tasakaalustada suurriikide ja väikeriikide huvid. Komisjonis ei ole vetoõigust, komisjonis on lihtsalt, peavad olema suurem osa nii-öelda siis neid volinike poolt. Ja Euroopa Parlamendis on iga hääl võrdse kaaluga. Ehk siis oled sa saadik Saksamaalt, oled sa Eestist, iga hääl on võrdne. Nüüd, siin on üks nüanss, et Eestil on saadikuid 7, Saksamaal on 96. Et sealt võib tulla selline, tulebki ebavõrdsu sisse, aga samas 1 Eesti saadik siis esindab kuskil 185 000 inimest. Üks Saksa saadik esindab 850 000 inimest. Et seal on ka, tulevad sellised kalkulatsioonid sisse, et ei saa määrata ära, et paneme võrdse arvu saadiku kõigile, sest et jällegi siis see oleks nii-öelda ebaaus. Siin tuleb mängu, kui rääkida üldse nagu valitsemissüsteemist, siis erinevaid mudeleid on meil maailmas on ju, ja üks selline mudel on, ma ei tea, mingi mesilastaru mudel on ju põhimõtteliselt, mis ei ole võib-olla Euroopas levinud, on see, et kui üks mesilane saab surma, siis kõik mesilased lepivad sellega, sest see on üldsusele hea, see on nagu siuke ühtse suure süsteemina toimimine on ju. Versus siis lääne on pigem individualistlik on ju, et me selle ühe mesilase eest me oleme nõus kõik kannatama, et teda mitte justkui ohverdada on ju. Mis sinu arust on parim valitsemissüsteem?
demokraatia. ma ikkagi läheksin demokraatiaga edasi, jah. Et nagu on öeldud, tuleb valida vähem halvim kõikidest halbadest valikutest. Seda öeldakse jah demokraatia kohta. Jah, eks demokraatia ei ole ka perfektne. Loomulikult sellist süsteemi, mis ongi laitmatu, et seda ei eksisteeri. Aga ja demokraatial on ka ette heidetud, et aga see ei ole ära hoidnud mingeid suuri sõdasid, see ei ole ära hoidnud poliitilist polariseerumist, see ei ole ära hoidnud majanduskriise. Aga demokraatia võlu nii-öelda on selline reflektiivne olemus, et me saame kollektiivselt, kõigepealt me võime ja me saame enda vigu tunnistada ja me saame kollektiivselt endast õppida. Ja ma arvan, see on üks väga oluline demokraatia väärtus. Ja demokraatiate puhul, nagu me räägime näiteks autoritaarsetest süsteemidest või režiimidest, siis nad ei pea kartma mitte ainult välisvaenlase pärast, vaid ka sisevaenlase. Et nad peavadki kartma ka enda kodanikke õigustatult, et demokraatia sellist muret ei ole, aga loomulikult me näeme ka, kuidas väga paljudel valitsustel ja riikidel see on magus ahvatlus, et suunduda nii-öelda autokraatia poole, sest et ei pea muretsema mingite tüütute asjade pärast nagu sõltumatu meedia või inimeste kaasamine kuidagi ebameeldivatesse otsustesse ja efektiivsus. Et tõin ka näite, et kui Hiina kompartei annab käsu, et raudtee tuleb valmis ehitada, siis see saab valmis paari aastaga. Aga et demokraatiates on vaja ju kooskõlastada, on vaja arutada, seda bürokraatiat on palju rohkem. Ja seda on ka demokraatiale ette heidetud. Et mitmed eksperdid on ka väitnud, et 21. sajand on kujunemas autokraatiate ajastuks ja võib-olla selline demokraatia kuldaeg, kui veel möödas ei ole, siis et me vähemalt liigume sinna suunas. No, mina siiski toetan demokraatiat, sest kui me vaatame ka ajaloolisi või empiirilisi andmeid, siis 1815. aastast edasi demokraatiad on võitnud seal kuskil 76% sõdadest, kus nad on osalenud ja autokraatiad on 46% sõdadest võitnud, kus nad on osalenud. Ja ma arvan, see ei ole üldsegi juhuslik. Ja vaadata ka 17. sajandist edasi, siis demokraatia või kõik sellised suurriigid, juhtivad jõud on ikkagi olnud demokraatiad. Et loomulikult neid on korralikult proovile pandud, need juhtjõud, me räägime Suurbritannia, Ameerika Ühendriigid, Holland, et neid on proovile pandud Napoleoni Prantsusmaa, Hitleri Saksamaa, Nõukogude Liit, aga ükski autoritaarne režiim ei ole suutnud haarata seda võimupositsiooni. Ja ma arvan, et see ei ole juhuslik. Päris huvitav statistika on see, et autokraadid on siis võitnud 46% sõdadest ja demokraadid üle 70%. See on tõesti huvitav, et see paneb mõtlema, et see isegi tekitab sellist lootust, ütleme niimoodi. Aga ma ei tea, kas sa seda usud üleüldse, kui vaadata maailmakorda ja kuidas toimuvad erinevad trendid ja ma ei tea, kas valitsemisstiilid või asjad, et see kõik, öeldakse, et ajalugu kordab ennast, et kõik käib justkui ringis, on ju. Kahtlemata. Mida sümboliseerib see Eurobooruse uss. Kui sümboolne. Aga et kõik justkui kõiguv ühe ja teise äärmuse vahel, on ju, et kui me räägime, ma ei tea, konservatiivsest versus liberaalsest maailmavaatest, et kõik läheb hästi-hästi liberaalseks, siis on kuidagi, kõigil saab nagu mõõt täis nii-öelda ja siis suure hooga paneme tagasi konservatiivsuse poole. Et ma ei tea, kui sa Euroopa tulevikule mõtled, siis kuhu nagu Euroopa liigub? Jah, see pendel käib niimoodi ühest otsast teise ja ühest äärmusest teise. No praegu ma näen väga muret tekitavat kurssi ka Eestis ja üle maailma.
et globaliseerunud maailmas seisavad demokraatiad fundamentaalse valiku ees. Kas vähendada demokraatiat efektiivsuse nimel? Kas vähendada globaliseerumist demokraatia nimel? Või vähendada suveräänsust, et globaliseerida demokraatia? Ja praegu me näeme, kuidas Eesti valitsusjuhid on näiteks pöördunud sinna esimese valiku suunas, et on valmis ohverdama demokraatlikke otsustusprotsesse või demokraatlikke põhimõtteid efektiivsemate ja kiiremate otsustusprotsesside nimel. Ja ma arvan, et see on kergelt võib-olla hirmutav isegi. Ja seda me näeme ka ülemaailmselt, kuidas riigid pigem valivad sellise efektiivsema ja vähem bürokraatliku tee. Ja milleni see võib viia, on rahva usalduskriis, mida me ajalooliselt oleme näinud, et kuhu see võib viia. Ja kui rahvas tunneb, et mingid otsused tehakse neist kaugemal, mida ma julgen väita, et juba praegu on seda kergelt tunda, siis läheb rahvas kergemini kaasa ka selliste liikumistega, mis lubavadki revolutsioonilisi muutusi. Ja seda me näeme, Gruusia unistus tuli nii-öelda võimule, Saksamaal AfD jäi teiseks valimistel ja oli tohutult populaarne. Inglismaal olid kohalikud valimised, Reform tegi väga hea tulemuse, et ei olnud küll selline protestipartei, aga selle juht Nigel Farage oli esikõneleja Brexiti osas. Samamoodi Rumeenia presidendi valimistel esimeses voorus parempoolne kandidaat tegi väga hea tulemuse. Me näeme sellist liikumist, kus inimesed lähevadki kaasa selliste lubadustega ja nad soovivadki võib-olla näha või soovivad endale valitsejaid, kes on nende nagu viharuupor. Ja see on huvitav see trend, mida sa kirjeldad, et seal ongi siuke nii-öelda juhtimise ja rahva vahel on siuke ebakõla, et justkui juhtkonnas nagu veetakse seda rongi nagu ühele poole, aga siis on rahvas nagu tahab tegelikult teisele poole vedada ja siis ongi siuke lahknemine ja see mingi usaldus üldse valitsuste vastu. Ma ajalugu nii hästi ei tunne, aga ilmselt see on tohutult madal praegu. Jah, sest et näiteks 19. sajandil ka leiti, et mitte igaüks ei ole pädev, et riigijuhtimises kaasa rääkida. Ehk siis hääleõigus või valimisõigus sõltus ikkagi haridusest, see sõltus majanduslikust seisust. Et kui me vaatame täna, siis haridus on väga laialdane ja ka eraomand pigem on harilik ja tavaline. Ehk siis sellist nagu standardit me ei saa inimestele peale panna, aga see nüüd ei tähenda, et me kuidagi ei matkiks seda viisi, seda õigust piirata. Sest et kui me vaatame ka, kes päriselt otsuseid teeb, et loomulikult rahval on jäetud selline formaalne, dekoratiivne valimisõigus, aga järjest enam võim on liikumaski ametnike, ekspertide ja tehnokraatide kätte. Et seda me näeme ka, et rahvas ju valib näiteks Euroopa Parlamendi saadikud, aga komisjoni volinike valimist ei ole rahvale usaldatud. Ja see tundubki selline näilik otsustusvõimalus inimestele, et justkui selline illusioon on tekitatud. Et midagi me nagu valime, aga tegelikult tehakse ikka nii, nagu tehakse põhimõtteliselt. Ja kui sa enne kirjeldasid, et demokraatiatel on siin nüüd mitu valikut tuleviku sees, ja järjest kuidagi lähevad need sellisesse tumedasse suunda, siis tundubki, et need otsustusprotsessid efektiivsuse nimel tundub nagu mõistlik lahend, ainult et siis on see, et mis agendad siis need otsustusprotsessid toetavad. Ja üks on mingi rohepöörde agenda, mis on, ütleme, rahva seas ei ole nii populaarne, kui võib-olla uudistes tundub, et kõik on nii äge ja roheline. Aga mis see
võib-olla kõige ohtlikum suund üldse praegu on, kas see ongi seotud rohepöördega? Sest see tekitab, mulle tundub, see tekitab aina bürokraatiat juurde. See on nagu selline masin, mis toidab ise ennast, on ju. Et mingisugused direktiivid panna peale ettevõtjatele, mingisugused rohe-eesmärgid, mis iganes. See on huvitav, et sa mainisid direktiive. Direktiivid on, ta on seaduslik akt, mis on eesmärk riikidele. Ehk mida see tähendab, on see, et antakse riikidele ette kuhuni või kuhu nad peavad jõudma, antakse ette tähtaeg ja riik peab ise otsustama, kuidas ta sinna jõuab. Ehk siis need direktiivid seavad paika ka sellise nagu raamistiku, aga iga riik peab need enda seadusesse ise sisse kirjutama. Aga mul on tunne, et väikeriigid, võib-olla see on üldistav, Eesti reguleerib kohati ka üle, et me paneme endale rangemad reeglid, kui need direktiivid tegelikult nõuavad. Et me kuuleme hästi palju sellist asja, et Brüssel nõuab. Aga tegelikult see, mis meil siin rakendatakse, on ikkagi selle nõudmise tõlgendus. Nii et kui kuuldakse, et Brüssel nõuab, siis ennekõike tuleks pilk pöörata enda kodumaa poole. Kas see ei ole mitte selline pugejalik käitumine, et me proovime olla veel tublimad nagu nende suurte eurobosside ees? Just, et see ei ole võistlus, kes on kõige eeskujulikum Euroopa Liidu liige. Ja suurriigid ja ka riigid, kes on võib-olla pikemalt Euroopa Liidus olnud, väga osavalt oskavad manageerida seda paindlikkust ja seda mänguruumi, mis nendesse direktiividesse on sisse kirjutatud. Et see on põhjusega seal ja seda tuleb kasutada. Et Eesti puhul ka, et kohati me reguleerimegi üle, võib-olla me soovime justkui näidata, et me oleme hästi koostööaltid ja meie peale saab loota, et ehk me saame siis sellise verbaalse pai Brüsseli poolt. Aga ma arvan, et see prioriteet peaks ikkagi olema meie oma inimesed ja meie oma riik. Et sellist nii-öelda liiga agaralt nende täitmist ei ole tarvis. Rohepööre on üldse hästi kummaline asi, sest mulle tundub, et seda asja ajab ainult Euroopa. Et kui me proovime, jällegi väga ilus mõte, hoiame oma keskkonda, päästame maailma, ärme lörtsi ära enda kodu, on ju. Aga kui seda agendat nagu surub ainult üks väike, mitte väike, aga üks osa nagu maailmast ja teistel on täiesti suva sellest, et mis globaalsest, ma ei tea, asjast me siis räägime siin, on ju. No see on ka kergelt paradoksaalne, et ta ei ole liiga keskkonnasõbralik. Et kui me räägime näiteks tuule või päikeseparkidest ja nende massiliseks loomiseks on ju vaja hävitada need bioloogiliselt mitmekesised alad. Et siinkohal me ju hävitame enda elurikkust, enda keskkonda samamoodi. Et need kaalutlused tuleb seal teha. No, sama teemat räägitakse muidugi elektriautodest ja nende akudest, on ju, et kui need hakkasid populaarseks muutuma, siis see tundub kõik hästi ilus mõte, aga siis kui nagu süübida veits sinna teemasse, on ju, et mis siis selle aku nii-öelda tootmiseks läheb vaja tegelikult, et siis see on vaata tullemgi. Jah, mul on ka jäänud selline mulje, et see rohepööre on pigem selline utoopia valdkonda kuuluv ideoloogiline projekt. Et see muutub järjest rohkem ideoloogiaks. Ja ma arvan, see on jällegi väga ohtlik suund, kuhu me liigume. Kas sa arvad, et maailmas on sellised salajõud, kes ütleme seal nende bosside tagant siis ikkagi juhivad ka neid, et kas selline hierarhia läheb sealt edasi meie nagu need näod, mida me näeme avalikkuse ees, kas nende taga on ka siis mingisugused kardinalid, kes neid just kui süvariik. Yeah. No mida tähendab süvariik? Süvariik, see definitsioon on, et on kuskil mingid jõustruktuurid, mis mõjutavad meid rohkem, kui me võib-olla teadvustame, võib-olla aru saame. Ja see ei kõla ju üldsegi väga, väga revolutsiooniliselt või et seal oleks midagi väga üllatavat. Et kui me kuuleme, et räägitakse süvariigist, siis
ma arvan, et see ei ole üldse nii glamuurne ja atraktiivne, kui inimesed ette kujutavad. Et see on vägagi võimalik ja et on nii-öelda ametnikud, kes võib-olla söödavad ette mingit informatsiooni, vajadusel panevad pidurit ja võib-olla kui tuleb mõni saadik või poliitik, kes pigem kulgeb asjadega kaasa, siis ei panegi tähele või ongi lihtsasti mõjutatav. Ja see on ka teema, millele ma olen mõelnud, see ma ei tea, globalistide agenda lükkamine saab mingil hetkel, see muutub selliseks, et inimene teeb seda vabatahtlikult, et tal ei pea ette ütlema, et näed nüüd suuna või nagu lükka neid ideid, kuna ta on niivõrd ajupestud, ütleme, et kõik see, mida ta tarbib, ta saab ühte infot, siis kasvab peale üks ühiskond või nagu üks nii-öelda vanuserühm, kes ongi, nad teevad seda vabatahtlikult, see on nende missioon on lükata seda hallide kardinalide agendat põhimõtteliselt, mis on väga hirmus maailmavaade tegelikult. See on hirmutav tõepoolest ja kui on tekkinud sellised dominantsed narratiivid, mille üle me justkui ei tohiks isegi arutelu pidada, sest see on nii ilmselge, et siis peaks minema selline punane tuluke põlama, et miks me ei tohi mingeid asju arutada. Et ma arvan, ühiskonnana ka me peame rohkem küsima küsimusi ja me peaks julgema küsida küsimusi ja nõudma vastuseid ja nii-öelda panna need ka poliitikud selles mõttes vastutama enda tegude eest ja otsuste eest, et kui me rahuldume lihtsalt selliste seletuste või selliste vabandustega, et me olid kerged kalkulatsioonid, mis läksid natuke valesti, aga nüüd teeme paremini. Et kui seda kuhjub liiga palju, siis on kergelt öeldes kehvasti. Jah, siin tuleb ka mängu see sõnavabaduse paradoks, et just kui sõnavabadus on jälle ilus mõte, mis on illusoorne, et see on just kui kõigest ikkagi päris ei või nii palju pasundada. Aga Sandra, sa õpid Londonis. Õpin. Mis elu Londonis toimub? Mina olen suur briti muusika fänn. UK drill on üks äge muusikastiil, kus räpitakse üksteisele nuga andmisest põhimõtteliselt. Ja kas seda seal juhtub? Kas Londonis, ma ei tea, kui sa tänavatel liigud, on hirmus ka või see sõltub seal ikkagi linnaosast? Kindlasti sõltub linnaosast, kindlasti sõltub kellaajast, aga olen täheldanud küll ja seda on väitnud ka kohalikud elanikud, et London on muutunud ja muutumas palju ohtlikumaks, kui see kunagi oli. Et selliseid telefonivargusi ma olen pealt näinud ikka lugematutel kordadel, et kus inimesed pahaaimamatult on linna peal telefonis, et meile see on justkui iseenesest mõistetav, et jah, ma olengi. Ja siis keegi sõidab rattaga mööda ja tõmbab selle telefoni käest. Et see statistika oli, et iga 6 minuti tagant varastatakse üks telefon. Et see on ikkagi päris muret tekitav. Et siis see on mulle see harjumus on tekkinud, et kui ma võtan telefoni välja, siis ma hoian seda ikkagi päris tugevalt. Ma kuulsin ka mingisugust nipi videot nägin, et kui sa Londonis telefoni välja võtad, siis hoia selle 2 käega niimoodi kõvasti kinni. Ja ma olen isegi näinud neid sotsiaalmeedia videosid, kus siis, ma ei tea, kas varas või keegi on pannud endale selle mingi rinnakaamera või mingi GoPro siia külge ja siis ta näitab, kuidas ta tegutseb elektriratastega vist, mis on hästi vaiksed on ja siis ta lihtsalt haarab telefone ja mingi ühe sõiduga lihtsalt võtab ja siis pärast näitab mingit hunnikut telefone, mis ta üliväikse ajaga nagu kokku kuhjas endale. Aga huvitav on see, et need inimesed juba, kes siis Londonis elavad, nad tunnevad ära, et alati need vargad ongi nende roheliste elektriratastega üleni mustas ja suusamask on peas. Et nad isegi ei püüa kuidagi nii-öelda riietuda niimoodi, et nad ei eristuks, et kui juba on näha, et keegi on ratta peal suusamask peas, siis sa tead, et praegu telefoni ei võta välja. Päris veider on trilli videosid vaadates on suusamask nii-öelda moe statement ka, et see on nagu nii tavaline, et
Londonis on see ilmselt, sa lähed välja ja sa oled harjunud sellega, et sa näed suusamaskis inimest, et kui mina läheks praegu tänavale, siis ma saaks aru, et midagi nagu kas see on pangaröövel või mis toimub, vaata on ju. Et siis talle kutsutakse politsei võib-olla. Ja suurtes kaubanduskeskustes Londonis on see keelatud ka. Et no turvalisuse eesmärgil, et ei tohi suusamaskiga minna poodi. Sest seal selliseid vargusi toimub ikka väga tihti. Aga milline su igapäevaelu Londonis on, kui sa seal õpid? Mis sa teed, kui sa hommikul üles ärkad? Kui ma hommikul ärkan üles, siis ma kõigepealt söön hommikust. Ja siis, kui need tavatoimingud on tehtud, siis ma lähen ülikooli, kus meil on loengud, seminarid. Ja siis ma õpin, siis ma teen sporti, ma mängin tennist ja siis on aeg teha kodutöid ja nii-öelda sotsialiseeruda. Väga poliitiliselt korrektne vastus. Kas sul oli juba nagu mingi väiksest peale huvi minna õppima välismaale? Jaa, ma olen seda alati teadnud. Ma tegelikult läksin Inglismaale juba gümnaasiumisse. Et ma olen küll Tartust pärit, ma õppisin Miina Härma gümnaasiumis, põhikoolis. Aga gümnaasiumis mul tuli selline pakkumine, et ma võitsin akadeemilise stipendiumi ja seal ei olnud küsimust ka. Et kui mitte praegu, siis millal. Ja ma ei mõelnud absoluutselt pikalt selle üle või see ei olnud isegi arutelu koht. Et ma teadsin, et muidugi ma lähen Inglismaa mulle alati südame lähedal olnud millegi pärast ja kui see võimalus tuli, siis haarasin sellest kinni. Kas sa tajud kuidagi, et see, ma ei tea, sa ei saa muidugi võrrelda, et sa ei õpi samal ajal Eestis, aga kas sa tajud, et see, et nii palju, kui sa Eesti inforuumi jälgid, siis kas see, mida sa Inglismaal õppides saad, on kuidagi, ma ei tea, suurem pilt või kvaliteetsem haridus või midagi sellist? Eesti haridust ma maha ei teeks, et Eesti haridus on ikkagi samamoodi väga kvaliteetne, et vaatame kas või PISA tulemusi. Erinevusi on palju. Erinevusena, mis ma oskan nii-öelda kõrvutada, on gümnaasium, sest et siis, kui oli suundada valik, et siis ma läksin Inglismaale, ehk siis esimese aasta gümnaasiumi ma tegin ikkagi Härmas. Ja seda kogemust annab küll võrrelda, et Inglismaa gümnaasium oli ikkagi väga range, väga traditsiooniline, mis mulle iseenesest meeldis. Mulle meeldis, et väärtustati selliseid pikki traditsioone, seda ei seatud isegi, seal ei olnud küsimuse kohtagi, et kas neid asju muuta, et need on traditsioonid ja nendele me jääme kindlaks. Samas oli see väga ka kaasaegne kool, uuenduslik ja mulle meeldis näha sellist tasakaalu. Eestis ma kohati, ma tunnen, et võib-olla sellist progressiga kaasa jooksmist on liiga palju. Et ma oma kogemusele tuginedes võin öelda, et kool ei ole meelelahutusasutus ja kohe kindlasti ei pea õpilast hoidma pidevas sellises naudingu seisus, et kool peab pakkuma väljakutset, mitte olema nüüd üle piiri raske või kuidagi kurnav, aga mulle meeldis need nii-öelda reeglid, mis olid paika pandud Inglismaal gümnaasiumis, et meil oligi kindel koolivorm, meil telefonid näiteks olid kooli territooriumil keelatud ja see ei olnud võimalik, et sa kas vahetunnis või isegi söögivahetunnis võtad telefoni välja. Et see oli jällegi midagi, mis oli kokku lepitud ja õpilased seda austasid. No, loomulikult oli ka neid, kes üritasid ikkagi süsteemile kas vastu võidelda või proovile panna, aga mulle sobis iseenesest, et see, et oligi ära määratletud. Ja meil oli iga 2 nädala tagant oli kohustuslik kabeliteenistus, mis oli kohustuslik kõigile, sõltumata sellest, mis on kellegi religioon või usk. Ja mulle see väga meeldis. Ja siis moslemid ja kristlased käisid koos jumalateenistust kuulama. See oli kohustuslik, jah. Et see on nende
Briti erakoolide võlu. Aga samas kasutati ka kohati selliseid provotseerivaid meetmeid, mida ma näiteks Eestis ei kujuta ette, mida kasutatakse. Et kas või selline meil oli koolis kell, mis luges kuid, päevi, tunde, minuteid, sekundeid eksamiteni. Ehk siis sul oligi kuklas kogu aeg see teadmine, et eksamid on tulemas. Ja see töötas, et tulemused näitasid, see oli tulemuslik ja õppimine oli populaarne meie koolis vähemalt. Kuskil ma nägin statistikat sellest, mis on UK-s nüüd kõige populaarsemad laste nimed. Ja need olid muutunud tavapärasest Johnist ja Jamesist araabia nimedeks, on ju. Et kui sa Londonis elad, kas sa märkad, et seal on ikkagi tohutult nii-öelda mitte inglasi? Jah, kindlasti. Eriti ülikoolid, mis on Londoni kesklinnas, seal piirkonnas, siis ikkagi välismaalasi, Briti mõistest siis on rohkem. Kas see on lisandväärtus või mitte, see on teine küsimus, aga kindlasti on see tänavapilt muutunud. No ja siin võib ennustada siis ette, et näiteks milliseks muutub tulevikus on ja üldse Inglismaa, kui rahvastik põhimõtteliselt väljavahetamine on vist vale sõna, aga segunemine siis midagi sellist on ju. Mis sa arvad Euroopa kui vananev, surev ühiskond, nagu räägitakse? Näiteks, kus võiks Euroopa olla 100 aasta pärast? Kas ta kuidagi nii-öelda globaalsel poliitika tasandil, kas kuidagi need kohad mängitakse ümber, sest praegu ta ikkagi on üks põhitegijatest? Jaa, eks seda on ikka arutatud, et kui me vaatame nüüd, maailmakord on muutumas, et see on selge, et meie asi on nüüd siin ellu jääda, et kui me vaatame ka Ameerika Ühendriike, kes on pigem nüüd võtnud kursi eralduda Euroopast, teha enda asja, seda me näeme ka kõik need ähvardused, kas siis NATOst lahkuda või loobuda mingitest sõjalistest õppustest ja nii edasi. Et siis ikka on räägitud kas tahtekoalitsioonidest, et kindlasti mingil määral see on muutumas ja mängitakse ümber, aga ma arvan, et rahvusriigid ei vaju ikkagi ajalukku. Et võib-olla just nimelt see annabki tõuke rahvusriikidele veelgi enam ajada enda asja ja tõesti pannagi prioriteediks või võtta prioriteediks enda rahvas. Ja ühes enda videos sa mainisid ka Orwelli fantastilist esikteost, mis on üks mu suuri lemmikuid ja siuke, seda väiksena lugedes on huvitav praegu elada, kus natuke oled targem, natuke oskad tähele panna rohkem asju, mis toimuvad maailmas on ju. Et nüüd tundub see selline, ei tundu nii ulme, ütleme niimoodi. Et see, et meil rahvusriigid võiks püsima jääda, see on samamoodi, et kahelt poolt saab sellele läheneda, et me oleme ju kõik inimesed, on ju. Kõik, kes siin maailmas elavad, on maailma kodanikud ja kõik on ühtemoodi väärtuslikud. Aga see, mis meist teeb need inimesed, on see, et nagu on siuke trend on, et hukka mõistetakse kõike, mis on siuke rahvuslik ja seostatakse seda, et ma ei tea, see, et mulle meeldib Eesti, võib-olla meil ei ole siin nii äärmuslik see asi on ju, aga see, et sulle meeldib sinu rahvus ja see, mis teeb sinu rahvusest sinu rahvuse, see on kuidagi ohtlik või ma ei tea, mõjub halvasti siis globalistide agendale. Ja kus juures seda ma olen täheldanud ka enda ülikoolis. Et kuigi King's College on väga tugev poliitika ja rahvusvaheliste suhete suunaga, siis on mingid ideed,
mida justkui valjult välja öelda ei tohi. Ja ma ei räägi siin absoluutselt kuidagi vihakõnest või sellisest asjast, et see on ilmselge. Aga on mingid arvamused, kas või see, et keegi on selline tugev patriot, et sellele vaadatakse altkulmu ja see on pigem nähakse kui midagi ohtlikku, mis ma arvan, et see ei tohiks nii olla. Mis tundub jah, et nagu alles hiljuti see ju ei olnud niimoodi ja ma ütlen alles hiljuti, siis see ongi tõesti mingisugune 10 aastat tagasi või midagi sellist. Et nüüd tundub see kuidagi, see nii-öelda pendli käimine järjest ajas muidugi ka kiireneb, et kõik need asjad lähevad nagu seoses meediaga muidugi muutuvad järjest kiiremini, inimesed saavad järjest kiiremini sellest teada, et kui meediamaastikust rääkida, siis on samamoodi see Europarlamendi saadik, kes põhimõtteliselt läbi sotsiaalmeedia valiti sinna, võib tekitada sellistes vanakooli poliitikutes hirmu, sest nemad ei saa enam mõjuta suurte kanalitega, et kui sa telekasse reklaami ostad, siis sul peab olema hästi palju raha, kui sa TikToki teed videosid, siis sul peab olema telefon ja internetiühendus, et nagu rahaliselt täiesti teistsugused asjad. Aga samas mina näen seda kui pigem väärtust ja ma leian, et see on positiivne, sest see laiendab seda hulka inimesi, kellel on ligipääs. Et kas või noored, selles mõttes iga noor võib võtta ju telefoni kätte, filmida videosid, avaldada enda poliitilist arvamust ja sellega ollagi väga mõjukas. Ja ma näen seda kui positiivset suunda, et sa tõid välja, et võib-olla siis need vanema generatsiooni poliitikud, kes siis ei lähe sellega kaasa või tunnevad hirmu selle osas, võib-olla see paneb nad tegutsema. See paneb nad endale TikToki kontosid looma. No näiteks ajaga tuleb kaasas käia, midagi ei ole teha. Kui palju sa ise oled erinevad tagasisidet saanud, sest lugedes sinu videot ja kommentaare, siis juba on seal selliseid kommentaare, et hääletame Sandra poolt ja sina oled see, keda ma tahaks seal saadikuna näha. Ja ma kujutan ette, et huvitav oleks võib-olla vaadata sinu tüüpilise jälgija profiili, et ma ei tea, kui palju sa saad sõnumeid mingisugustelt Eesti 60-aastastelt patriotidelt, kes kiidavad sinu tegemisi ja videosid? Jaa, tagasisidet ma saan päris palju, mis on positiivne. Tagasisidest saab õppida. Võib-olla on isegi keeruline määratleda ära, et mul see sihtgrupp, keda ma taban, on ikkagi päris lai. Ja mulle tagasisidet sellele ka annab väga erinev kontingent inimesi. Et mul on väga keeruline öelda, et ei, just 60+ mehed. Ei, et see tagasiside on päris lai. Aga kas sa seda oled ka tundnud tagasisides, et näiteks kui sa ütlesid, et ülikoolis ka on siuke vaikimisi altkulmu vaatamine näiteks mingitele ideedele, et kas tagasisidena sina saad ka mingisugust viha või mingid inimesed näiteks väga ärrituvad sinu videotest? Loomulikult. Muidugi on inimesi, kes ei näe seda asja või mida ma teen ja poliitikat samamoodi nagu mina. Aga mõtle, kui igav see oleks, kui kõik näeksid asju samamoodi. Ja ka, see on seotud sellega, et kõigile ei saa meeldida, et see on nagu võimatu missioon. Siis tuleb paks nahk kasvatada. Jah. Aga ilmselt sa juba oled alustanud selle kasvatamisega, kui sa TikTokis teed neid videosid. Ma arvan küll, jah. Et valdav enamus on siiski pigem positiivne. Ja need negatiivsed kommentaarid, eks keegi tahab ennast välja elada, siis ei ole midagi teha. Aga ma ei võta neid kuidagi hinge, sest ma arvan, et ma ei jõuaks väga kaugele või ma ei saaks seda teha. Et kui ma kuidagi võtaksin seda isiklikult või solvuksin. See tuleb endast mööda lasta, jah. Olen ka ise aru saanud sellest. Aga mis su eesmärk on? On sul mingi kindel siht, kuhu suunas sa liigud enda õpingutega, kuhu sa jõuda tahad?
On. Kuhu sa tahad jõuda? Siht on seatud. Ma soovin olla tulevane kaitseminister Eestis. Miks? Sellepärast, et ma näen, et Eestis on võimelüngad, mis tuleb ära parandada ja mul on ideid, kuidas seda teha ja olen ka Inglismaal läbinud sõjalise väljaõppe. Ja kuna ma õpin ka sõjateadust, siis see on valdkond, mis mind väga paelub. Kas see suund, mida sa näed, kuhu peaks liikuma, on see, kui me korraks rääkisime enne USA-st, et USA hakkab eralduma ja lihtsustades ma ütlen, et võib-olla siuke skeem, et iga mees iseenda eest ja nagu kuidagi vaadatakse järsku sisse äkki Euroopa ja siis hakkab ka tegutsema. Et kas see suund on nagu natuke selline, et me peaks nagu ise vastutama enda julgeoleku eest, mitte lootma, ma ei tea, kas suurtele organisatsioonidele või kellelegi teisele, mingi USA abile kuskilt sealt tagalt? Loomulikult, ma arvan, et kui me räägime näiteks NATOst ja NATO on just kui meie see nii-öelda kaitsekilp, siis meie endi sõjaline võime peab olema see mõõk. Et me peame ikkagi säilitama ja edendama seda sõjalist iseseisvust. Ja ma arvan, et on isegi kohati naiivne jääda lootma, et meid tullakse ja päästetakse ära või et me loodame kuidagi suuremate riikide armule. Et kui meie julgeoleku kalkulatsioonid põhinevad lootusel, siis on pehmelt öeldes midagi mäda. Ja sellepärast ma ka arvan, et tuleb lahendada seda näiteks NATO idapiiri liiduga. Et see on ju ilmselge, et suurriigid, kes ei asu nii-öelda siis, kes ei ole need rinderiigid, kes ei asugi ohu kõrval, nad ei mõista seda ohtu mitte kunagi sama teravalt kui meie. Et Itaalia, Hispaania ei saa, nende poliitilised või need ohukalkulatsioonid ei lange mitte kunagi kokku meie omadega. Ja kui me sõltume suurriikide poliitilistest otsustest, siis see ei pruugi meile kasulik olla. Et ma arvan, et näiteks see NATO idapiiri liit, et seda jällegi ei tohi näha kui NATO-le selja pööramisega, vaid just nimelt meie enda löögirusika tugevdamisena. Selle kohta on hea ütlus, on see mingi huvitav tsitaat, et parem olla, ma parafraseerin, aga umbes, et parem olla ninja aias kui aetnik sõjas või midagi sellist. See on päris hea. Aga kui sa soovid saada kaitseministriks, mis sa arvad, millal see juhtub? Ma isegi ei sea kahtluse alla seda, et see juhtub. Ma küsin, millal see juhtub? Ma tänan. No, ma arvan, see juhtub siis, kui see juhtuma peab. Et kui need nii-öelda asjad on langenud kokku, siis õigel ajal juhtub. Mis sa soovitaks keskmisele Eesti inimesele, kes loeb hästi palju uudiseid, võib-olla on viimastel aastatel palju ärevam, kui ta enne oli. Kuidas säilitada rahu? No, paanikaks ei ole põhjust. Et selle ülemäära paanitsemine, ma arvan, see on seda ei ole vaja, et meil ei ole vaja kuidagi ühiskondlikku paanikat, aga olla kriitiline. Ma arvan, see on ikkagi kõige alus, et kui lugeda ka mingeid raporteid või uudiseid või kuulata kellegi sõnavõttu, siis lasta see läbi filtri. Et küsida küsimusi, kas seal on mingi agenda. Et ma arvan, ühiskonnana ka me vajamegi rohkem sellist kriitilist mõtlemist ja julgust küsida küsimusi, julgust mõelda ja julgust oma mõtteid ka avaldada. Ma arvan, ainult nii me saame ühiskonnana areneda. Kas sa arvad, et sõda on paratamatu?
no eks neid koolkondi on erinevaid, et seda me ka Londonis õpime. Et ühed arvavad, et sõda võib juhtuda igal hetkel alati. Teised arvavad, et seal on ikkagi väga pikad kalkulatsioonid käimas enne, et kas millal on sõjaline tegevus õigustatud, millal on see lausa kohustuslik, et kas on paratamatu. Selles mõttes sõda ei alga kunagi üleöö. Et see tavaliselt on ikkagi väga pikk ajalugu ja on erinevad narratiivid, erinevad ideoloogiad, mis on sellise konflikti olukorrani viinud. Sandra, kas sa tulnukatesse usud? Defineeri tulnukas. Ebamaine olend või jõud või mingisugune, mis ei ole siit maalt pärit. Kas bakterid Marsil või kuskil mujal planeedil on ka tulnukad? Põhimõtteliselt küll, jah. Ma arvan, et bakterid küll kuskil on. Aga selline roheline mehike kuskil mujal planeedil, selle osas ma olen pigem skeptiline. See tulnuka küsimus, ma küsisin seda sellepärast, et kui võtta inimkarakter ja vaadata ajalugu, siis tundub, et sõda on paratamatu ja see on alati kestnud mingil moel kuskil, on ju. Ja siis inimene on oma karakteris väga vigane, aga see teebki meist inimesed, on ju. Ja kui tulnukate peale mõelda, siis on selline vaatevinkel, et tulnukad on justkui tehnoloogiaga üheks saanud mingisugused olendid, kes on minetanud igasuguse inimliku mõttetu jauramise, ehk siis näiteks sõda või omavahel võitlemise. Aga see on ühtepidi ka seotud sellise globaalse ühe riigi ideega, kus kõik elavad õnnelikult paradiisis koos. Ja ma ei tea, see tundub utoopiline, et mitte öelda düstoopiline. Jah. Eks selliseid teoreetilisi ja hüpoteetilisi mõttemänge on ikka tore läbi mängida, aga lähiajal ma ei näe, et selline asi oleks realistlik. Et selle jaoks peaks või ma ei tea, kuidas kaotada ära sõda maailmast? See on vist selline küsimus, millele ei saagi kuidagi vastata. Ma arvan, sellel ei ole kellelgi väga head vastust, aga siis siin tuleb ikkagi mõelda, et mis asi on sõda. Et kas sõda on ka äri? Et kas nii-öelda kellegi kasu sellest sõjast on suurem kui kahju? Et ma arvan, eelkõige tuleb mõeldagi sellele, et kes nagu päriselt võidab. Ja loomulikult sõda on, see on kohutav, et see on katastroof. Aga kui mingi grupp, näiteks inimesi saavad sealt kasu, tänu millele seda sõda kas eskaleeritakse või hoitakse nii-öelda aktuaalsena, siis on väga keeruline panna sellele ka punkti. Jah, see on alati, kui sa ütlesid, et enne sa soovitad inimestel ise mõelda, kui mingisugust infot tarbida, on ju. Et see on ka alati hea küsimus, millele ise mõelda, et kes see kasu saab sellest, on ju. Et võib-olla sa mõtled, et näed, sõda kestab ja kui vaadata seda tasandit, et tsiviilisikud surevad massiliselt, et see on äärmiselt kohutav, aga kellele siis on kasulik, et sõda kestaks näiteks ülipikalt, on ju. Et ma ei tea, follow the money on mingi siuke ütlus on inglise keeles, mis on, ma ei tea, kas see nagu täiesti tõde on, aga see igatahes on nagu siuke punkt võib-olla, kust hakata mingeid küsimusi küsima. Jah, kindlasti, et raha paneb ju rattad liikuma ja see ei ole alati positiivne kõigile. Tankirattad eriti. Need on kallid rattad. Need on kallid.
aga igatahes tõmbame kokku. Suur aitäh sulle, et sa tulid ja siis edu selle sihi saavutamisel. Aitäh kutsumast. Aitäh. Eesti Esu.